Malawi Today. Boma la zitsiruli nthawi ino ndiwo odana ndi iwowa chifukwa cha zimene achita zimene achita kulipangitsa dziko kulowa pansi. Olo nthawi ya Kamuzu zimene zikuchitika sizinachitike. Ife tinkanena kuti MCP yakaleja it was worse. No. This is worse. Ifwa anthu sanadyepo chitedze. Zimene zikuchitikazi sizinachitikepo. Anthu kupanga zionetsero. Boma loti anachita kulanda. Boma loti anachita kulanda through makoti kudzera mademo. And tinaona polisi, tinaona army nthawi imene ijayo 2019-2020 akukhala mbali ya anthu. Munaona Matata atanyamula makadeti kuti inu simungaopseze anthu. Tinaziona zimene zijazo. Lero apolisi akukhala mbali ya chipani. Kuzitenga umwini ndi zimetuka nazo lo kupate level kuti muzizitenga umwini. Chifukwa umwiniwo umaphetsa. Ndezo sankhana mitunduzo zimene zozo. Anthu akupangira zionetsero make akuti ndiye independent. Akatuluka bwanja MCP kubwera ndi dzikwanja. Kusonyeza kuti galu uyu ndi wawo kaya. Ife tikugenda galu inu mukatuluka galu ndi wa abanda. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli tsiku lina tsiku la lero limene tikufuna tikupasireni zambiri tsiku limeneli, koma apa pali nkhani imene aliyense m'Malawi muno ali nkudandaula nayo, makamaka yokhuzana ndi ufulu wa anthu pofuna kupanga ma demonstrations. Monga mukudziwa kunena kuti mademo amene akhala kukonzedwa mdziko muno alephereka kukwanira kawiri. Izitu zimachitika malingana ndi zimene zakhala zikuchitika kumalo amene kumafuna kuchitikira mademo amenewa. Mukumbukira bwino kunena kuti mademo yambirira atakonzedwa kuti apezeka kuti anthu adapita kukayamba mademo kumene kuti, koma chodabwisa nchonena kuti anthu adawuzidwa kunena kuti mademo sachitika. DC anawuza anthu kuti kulibe mademo akhala ovuta kuchitika chifukwa chinena kuti apolisi sapezekako, akapezeka kuti ali kumalo kumene kuli a president ndipo anthu apolisi athu ali busy. Nde mademo kwene kuti mupange postpone ndikuayika tsiku lina pa zifukwa chimenechi. Koma chodabwisa nchonena kuti anthu atapita kumalo amene kumachitikira mademo adapeza kunena kuti apolisi azaza kumene kuja. Zinali zodabwisa kwambiri kwa anthu kuti kuti mesa amanena kuti lero mademo kulibe ndipo apolisi ali busy. Nde zimenezo zinali choncho. Chinthu china kumene kuja kunapezeka kuti kunatuluka anyamata amene anali ndi zikwanje. Nde anthuso anali odapo kwambiri kuti anthu amene wagulu limene linachokera kuti. Siku limene lija mademo sanachitike ndipo adapasidwa date lina loti apangire mademo. Mademo ena anali pa 25 ndipo tsiku limene linso kunachitika chimozimozi kunena kuti anthu apolisi ankawathamangisa anthu kumanena kuti mademo kulibe ndipo simukuyenera kupezeka malo amenewo. Zachikwanje zijanso zidachitika ndipo anthu anatuluka ndi zikwanje. Anthu ovala mamaski anatuluka ndi zikwanje koma opseza wina aliyense amene wabwera ku mademo. Nde mademo analepherekanso. Anthu ambiri ayankhulapo kuphatikiza amayi amene takuonesani kumayambiriro kuja, komanso azisogolero osiyanasiyana azuzula mchitidwewu. Ndeno kwambiri chimene timafuna tiyankhulepo ndi kukuonesani zonena kuti tikudziwa kunena kuti Malawi wina aliyense ali ndi ufulu wopanga express ma views yake, kuyankhulapo zinthu zikakhala kuti sizikuyenda bwino. Koma anthu akayamba kukanizidwa maufulu ngati amene aja, pena amazafika potopa
chisanzo china ndi chimene tikufuna tikuoneseni mu video iyi imene ili ikuonesa anthu akumenya ndi kuphwasula galimoto imene inanyamula mabana amene amafuna kuwayika m'misewu osonyeza nkhope ya president. Ndipo anthu amene watayiona galimoto imeneyi anayithamangira ndi zikwanje ndikuyamba kuyimenya, kuyamba khapa zinthu zimene zinabwera zija, komanso kufuna kumenya driver amene amayendesa galimoto imeneyi. Nde mutha kuona kuti zinthu zimenezi zimayamba chonchi pang'ono kupeza kuti aliyense wayamba kubwezera kumbali yake zosatira zake ndi nkhondo. Nde timangofuna tikuwuzeni ndipo tikuoneseni nena kuti zinthu zimene ukuku ndikumene zikupita, ndipo oyankhula akuyankhula. Koma ife ngati Malawi tiye tikhale anthu okondana, komanso tisamale pazochitika zathu. Nde tikhale tikubwera msiku ulipo peza kuti tamva zoti a president ali ndizo yankhula ku mtundu wa Malawi. Nde nthawi imene ikafika tikupasiraniso, tifuna timve kuti ayankhulepo kodi nkhani ngati zimenezi. Nde kufikira nthawi ina mwakoma nonse, koma osayiwala kupanga subscribe channel chimenechi ndi kupanga like komanso comment ndi kupanga share komanso kupanga turn on notification bell kuti zambiri zisamakuphonyeni. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse. Chosabo koma saja kwera sajani iwe yakwera somano nyamuka lisa kamera yako yera mabila die sibira naye yakwera ko sibira naye yakwera ko die sibira naye werego sibira naye yakwera ko mari susa die lisa kamera ko kanyama ko die lisa jamalisa die Davila subiti. Davila subiti. Jamalisa. Jamalisa ni kamorano. Lesa kamoro sibila panga. Ibana ba mawa. Mumako majagwerani yo riyan. Subiti. Addressing people through the television like this, you just raise the anger of Malawians. We are going to come forward strongly and we will see each other on the street, man.